Ҭемыр Чагәаа, Аԥсны Афырхаҵа, аибашьра аветеран, командаҟаҵаҩыс дамоуп Гәылрыԥшь араион аҟны инхо арезерв аруаа рбригада. Иара имоу арратә ԥышәа акыр ицхыраагӡоуп арезерв аруаа реизгареи разыҟаҵарақәа рымҩаԥгареи рус аҟны. Ҭемыр Чагәаа ибзианы идыруеит ибригада еиднакыло, агәыҩбарагь имаӡам, ашәарҭа аныҟала рызегьы абџьар ишаҵагылоу азы. Ҳманшәалазароуп, ҳмазеизароуп, ядерные боеголовкақәа ҳамам, аха ҳавтомати ҳагранатомиоти, ҳсолдатцәа рформа дара еиқәшәаны задача аиҳабыра иаҳзықәдыргыло мҩаԥаҳгартә азыҳәаны. Арезерв ахь иҟоу аруаа еизыргоит атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны. Ас еиԥш аусқәа еиҿкаауп ареспублика араионқәа зегьы рҟны. Аҽеизгарақәа раан абџьар ашьҭыхра зылшо рсиа гәарҭоит, арра маҵура азыхганы ихынҳәыз ашәҟәы иҭаргалоит. Гәылрыԥшь араион аҟны имаҷҩым арезерв абригада еиднакыло. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥышәа змоу аибашьра аветеранцәа. Иԥсыз ыҟоуп, ицаз ыҟоуп, ҳабригада аҟны 1950-ҩык ыҟоуп списокла. Иахьа еизаҳгоит. Гәылрыԥшьтәи абригада еиднакыло арезерв ахь иҟоу афицарцәа рзы иахьа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥган. Иреилдыркаауан арратә хысырҭа аҟны дҵақәас рҿаԥхьа иқәгылоу. Афицерцәа, иара абригада аиҳабыра, акомандир баталионцәа, аштаб хаҵацәа, ротныцәа, взводныцәа иналархәны, 100-ҩык рҟынӡа иҟоу изызкыло афицерцәа иахьа абра иааины рхы нырҵоит, иҟарҵаша, ируша, рхы здырҳәалаша, рхы шымҩаԥыргаша, абарҭ аусқәа зегьы иахьа ҳрылацәажәоит. Ари амчыбжь азы Гәылрыԥшь араион аҟны изҿыз аҽеизгарақәа хыркәшахоит Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿы ахәаша аҽны. Уаҟа имҩаԥгахо ахысрақәа убасгьы ирылахәхоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра арра ҳаиртә мчқәеи артиллериатә архәҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.